Nakuartarsuarput Kim Ujarak Lorentzen Sverigemi nukittuneqqusaannermi arfininngormat ajugaammat nuannattunnguaqarpoq. Ajugaasorlumi aamma nuannaarnissaminut pissutissaqarluarpoq. Stockmannerpassuit anguniagaqarlutik tassunga unammiartarput, nunarsuarmut appakaakkusullutik qaffasissumik unammisartumik. Taamaammat isumaqartorujussuuvoq aamma una ajugaallugu tassani unammineq. Sapaatip akunnerani uani Qanorooq siulleq aallartippoq. Kim Ujarak Lorentzenip Sverigemi nukittunerpaanngornera pillugu nutaarsiassaq Qanoruup naalernerani takusaqarfigiumaarparput, isiginnaarluarisi. Allamilli aallarniuteqassaagut. Nunatsinni pinerluuteqarsimasunut inissiisarfinni nakkutilliisunut ukiuni kingullerni marlunni tapisiaqarluartitsineq nakkutilliisussaaleqiunnaartitsivoq. Tapisialli 2023 naanissaata tungaanut atuuttut qaffaativinngornissaat pillugu isumaqatiginninniarnerni assortuussutaalerput. Tamanna nakkutilliisoqarniarnermut ilungersunartornngortitseqqissinnaanera Nuummi pinerluuteqarsimasunut inissiisarfimmi nakkutilliisuisa ernummatigaat. Una ernumassutigivarput sulisun soraakaanissaa. Ikitannguaq Kruse Højberg Nuummi pinerluuteqarsimasunut inissiisarfimmi nakkutilliisutut aningaasarsiami saniatigut tapeqartinneqartarnerat. Massakkut sulisut naammapput. 2023 kingorna atorunnaarsinneqarnissaa ernumassutigaa. Suleqatigiilluta ernumassutigivarput sulisut massakkut soraakaanissaa. Taanna ulluinnarni tassa eqqartortarparput. Pinerluuteqarsimasunummi inissiisarfimmi nakkutilliisut aningaasarsiaat tapeqartinneqanngikkallarmata sulisussaaleqeqaat. 2020-mili tapeqalermata sunniuteqarluarpoq. Tassa malugilluarnikuuarput aamma sulilertissan, sulilerusuttut, qinnuteqarnera aamma qaffannererujussuuvoq. Qaammammummi aningaasarsiarisartagaat Danmarkimi parnaarussivinni nakkutilliisutut sulilerlaap aningaasarsiarisartagaat 2020-mi assigilerpaat. Tamannali 2023 tungaannaannut tapiliussaavoq. Iluarissagaluarparput ukiut sisamakkaarnagit forhandlertarneri kisianni fastinngortuuguni akissarsiap qaffannera ernumassutaannginniassagami, aamma sulisunut amigaateqaleqqissagaluaratta. Nakkutilliisutut ilinniarsimasut nunatsinni 2020 kingorna suliumalersut amerleriarsimapput, taakkuli soraasappata Danmarkimit nakkutilliisunik nunatsinnut suliartortitsisoqarsinnaanavianngilaq, Danmarkimimi parnaarussiviit maanna nakkutilliisussaaleqimmata. Så det vil bringe både vores grønlandske kollegaer. Taamaaliussagunimmi Kalaallit Nunaanni aammalumi Pinerluttunik Isumaginnittoqarfimmi suleqativut nalorninartorsiungaatsialissapput. Uanga eqqarsaatigilaarnikuuara siunissami Danmarkimi nuunnissaa fængselsbetjentitut sulilernissaa. Tapisiatimmi atorunnaarsinneqassappata sulisunik amigaateqalernissartik annilaangassutigaa. Sulisut soraakaassaguni suliassarput soorunami annertuunerulissooq massakkut sulisunut aamma sulisut suliinnarniartut soraakaanissaa uagut ernumassutigivarput. Taannartaatut aamma suliaq annertusarnissaa aamma taanna annilaangassutigivarput. Suliamut tunngatillugu danskit naalagaaffiata sulisoqarnermut piginnaasaqarnermullu aqutsisoqarfianit oqaaseqartitsiniaraluarpugut, tamannali aasaanerani sulinngiffeqartoqarnera pissutigalugu iluatsinngilarput. Aningaasarsiat pillugit isumaqatiginninniarnerit aggustip tungaanut uninngatinneqarallarput. Nunatsinnit nutaarsiassat naatsut maanna takusaqarfigissavagut. Nuummi Aasiannilu nakuusernerit assigiinngitsut marluk Kalaallit Nunaanni politiit sapaatip akunnerata naanerani misissorpaat. Angut 33-nik ukiulik Aasianni imerniartarfiit ilaanni arnamik arfininngormat ullaassakkut toqutseriarsimaneqarneqarpoq. Arnaq kingorna napparsimaviliaanneqarpoq. Arnallu qanoq inneranut tunngatillugu politiit suli tusagaqanngitsut Kalaallit Nunaanni politiit pigaartuisa pisortaat Preben Kleist KNR-imut sapaammi ilisimatitsivoq. Angut inatsit tunngaviusoq aallaavigalugu arfininngornermi killisiorneqarpoq. ullunilu 20-ni tigummigallagassanngortinneqarluni. Sakkortuumik nakuuserniartoqarsimasoq politiit aallaqqaammut oqaatigaat, misissuinerilli kingorna angut toqutseriarsimasutut pasineqalerpoq. Nuummi suliamut atatillugu angut 28-nik ukiulik sakkortuumik nakuusersimasutut pasineqarpoq, maannalu tigummigallagaalluni. Nuummi inissiat ilaanni tallimanngornermi unnukkut nakuusertoqarsimaneranut tunngavoq. Tassani angutip 28-nik ukiullip angut alla sakkortuumik nakuuserfigisimagaa pasineqarpoq. Pasineqartoq ulluni 26-ni tigummigallagassanngortinneqarpoq. Politiillu suliani marlunni taakkunani misissuileruttortut Kalaallit Nunaanni Politiit pigaartuisa KNR-imut ilanngullugu sapaatiummat oqaatigaat. Air Greenland timmisartornissamut billetsinik ullaaq manna nalunaaqutaq qulingiluanut tuniniaaqqilerpoq. Ilaasut tuusintit missaat sineriammi sumiiffinnit assigiinngitsunit sapaatip akunnerata siulianili ingerlariaqqinneq ajulerneranni billetsinik tuniniaajunnaarallareerluni taamaaliorpoq. Pujorujussuarnera qulisimanerujussualu peqqutaallutik Air Greenland timmisartuusseriaannaasarsimanngilaq. Ilaasullu amerlanerpaartaat Kangerlussuarmi ingerlariaqqinneq ajulertut amerliartorlutik. Air Greenlandip timmisartoq attartugaa Kangerlussuarmiit tallimanngormat siullermik Københavniliaassivoq. Ingerlariaqqinnerlu ajulersimasut amerlanersaat timmisartuunneqareermata billetsinik tuniniaaqqissinnaanngorluni timmisartuutileqatigiiffik ilisimatitsivoq. Nutaarsiassanaatsut nunatsinneersut takusaqarfigereerlugit nunani allanit nutaarsiassaq USA-mi ippassaq sapaammi aallaasersortoqarneranut tunngasoq maanna takusaqarfigissavarput. Amerikami Indianami pisiniarfissuit ilaanni ippassaq sapaammi eqqaassisoqarnera inuit sisamat inuunerannik naleqarpoq. Angutip pisiniarfissuarmi aallaasersornermini inuit pingasut toquppai marlullu ikilerlugit. Angulli alla nalaatsornerinnarmik aallaaseqarsimavoq. Eqqaasileraluartorlu aallaallugu toqussimavaa. The real hero of the day is Ullormi tassani innuttaasutut sapiitsuliortoq tassaavoq angut neriniartarfiup nalaaniittoq akuerisaasumik aallaaseqartoq. Aallaasersortumik aallaasersulernerani ingerlaannangajak unitsitsisoq. Aallaasersortoq kisimiilluni aallaasersorsimavoq assullu imassaateqarsimagaluarluni. USA-mi ukioq manna eqqaassinerit maluginiarneqarnerpaat ilagaat Texasimi atuarfimmi Uvaldemi pisoq. Tassanimi 19-inik ukiulik eqqaasileriasaarmat meeqqat 19-it ilinniartitsisullu marluk toqutaapput. Taamatuttaaq New Yorkip ilaani Buffalomi eqqaasisoqarnerani inuit qulit toqunneqarput. Amerikami senaatip aallaaseqarsinnaatitaanermut inatsit ukiut 28 ingerlaneranni aatsaat siullerpaamik aasaq manna juunimi allanngortippaa. Inatsisillu taassuma ilaatigut imaraa inuit aallaammik pisilerneranni inuttut tunuliaqutaat misissorneqaqqaartassasoq. Matumani maluginiarneqartussaallutik aallaassisiniat angerlarsimaffimmi nakuuserfiusumeernersut aamma inuusuttut pinerlunniatut eqqartuussaasimanersut. Maannalu nuannersumut nutaarsiassamut. Nunatsinni nukittunerpaaq Kim Ujarak Lorentzen Sverigemi nukittunerpaatut aamma imminut maanna taasinnaanngorpoq. Taannami Sverigemi nukittuneqqusaannermi Sveriges Röstimik taaneqartartumi arfininngormat ajugaavoq. Assoroorneq. Aamma illersuerpalaaq Sverigep ilaani arfininngormat tusarsaapput. Nunatsinnimi nukittunersarput Kim Ujarak nukittuneqqusaannermi Sveriges Röstimik taaneqartartumi ajugaavoq pissutissaqarluarporlu. Stockmannerpassuit anguniagaqarlutik tassunga unammiartarput, nunarsuarmut appakaakkusullutik qaffasissumik unammisartumik. Taamaammat isumaqartorujussuuvoq una aamma una ajugaallugu tassani unammineq. Nukittuneqqusaannermi unammeriaatsit piffissami kingullermi allannguuteqalaarsimasut assigiinngitsut tallimat unammissutigineqarput. Ilaatigut kivittaarineq dødløftimik taaneqartartoq, squatterneq, ujarassuarni kivitsinerit. Uanilu takusinnaasatsitut kivitsinermi Logpressimik taaneqartartumi Kim Ujaraap 180 kilo kisiartaalluni kivippaa. Ukua aamma unammissutit pingasut ajugaavunga. Dødløftimi pingasulluta ajugaavugut, logpressimi ajugaavunga, squattimi toonngoriarama taavalu aamma kingulleq uani imaat ajugaallugu naturligstimmimi unammineq. 29-nik ukiullip Sveriges råeste siorna peqataaffigigamiuk nummer femminngorpoq. Ukioq mannalu unamminerni pointit katinneranni Kim Ujarak nummer toonngortumiit ataatsimik pointeqarnerulluni 22 pointeqarluni ajugaavoq. Toonngortorlu tassaavoq Sverigemi nukittuneqqusaalluni unamminerni kingullerni marlunni ajugaasimasoq Andreas Ståhlberg. Taamaammat pissanganarnikuuvoq assut. Taavalu uanga ukiut kingullerminngaanniit siuariangaatsiarnera taanna iluaqutigalugu upperilernikuugakku ajugaasinnaallugu una unammisarneq. Kim Ujaraap unamminerani kalaallit illersuiartortut nippaaripput. Taamatuttaaq Kim Ujaraap ajugaasutut suaarutigineqarnerani angajoqqaavi ilaqutaalu nunatsinniit aamma malinnaasut nipaarsaanngillat. Taamatut takullugit tuppallernaqaaq illersueqqattut. Taavalu aamma perusullutillu assigiinngitsunik peqqannera aamma assorsuaq nuannerlugu. Maanna pissartaq maanna nukittuneqqusaanissamut allamut piareersarnissani pilersaarutigilereerpaa. Tassa Arnold Strongman Classic septembarimi pisussamut sungiusassagami. Taamanikkussamut ajugaasussaq 300.000 koruuninik akissarsisussaassaaq. Taamaasilluta Qanorooq tamaanga naanialissavarput, allanik nutaarsiassaateqarluta aqagu marlunngornermi TV-kkut nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.